DCC wa Igembe South Noah Kibet natumite kanukia kiri akari ba nteere iu na kuboria batigage kujukagia watho njarene ciao na gutumira mwingi kuuraga inyangi. Ariuga akari ba nteere iu ni batabarikitie na kuura na kuuraga amba mono mono ba miraa, akiboria gutigira enyangia rwang'i rwa ukaria na ugambithania bagwatithua nthinje yao kiwatho. Kibet ariuga makarika ja athuganirua ba wamba bwa miraa kugitwa njara ni jongerekete bunene nteere iu na kubaromba gukinyithia athuganirua njarene cia borithi, ta uria Marion Karugi agutwira. Akiariria akari nteere cia Thaisu, wadini ya Kanuni gicione kia ubunge kia Igembe South, DCC wa gicio kii, Noah Kibet Tonui, naugite ni bamukirite makarika jamaingi, antu utemanga bangi ni kubaita njara kutu, bakirikana ni athuganirua ba wamba bwa kimera kia miraa, akiromba akari kureka kujukacia watho njarene kwithukira muthuganirua wa wamba. DCC Tonui ariuga italia riri antu utemanga bangi na macete ritibui kinya anini, akiuga buu ni kuuna watho na ni bairitane kurekanira kulukia, akiuga athuganirua bamwe ba wamba bwa miraa barijukirwe italia riri na ti amba. Mob injustices. Igembe inajulikana kwa kukata watu mikono. Tusichukue hatua, sheria kwa mikononi mietu. Kama mtu ametenda kosa, kabidhi yeye kwa serikali, kuna vile ataadhibiwa. Lakini kuchukua hatua kwa kuchukua sheria kwa mkono na kuchukua machete na kukata yeye, hiyo ni kuvunja sheria. Kuvunja sheria ya nchi na kuvunja sheria ya Mungu. Na nimeona wengi hapa ni watu ya kanisa. Mungu anasema usidhuru nini? Mwenzako. Hata anasema penda hata adui yako. Kama mtu amekuja kwa shamba yako ya miraa, pea yeye msamaha. Na uambie usikuje tena. Lakini usichukue machete na kukata yeye. Si ndio? Ile ripoti tunapata kila mara ni kwamba mtu amekatwa mkono, mkono hii na mkono hii. Tunaona mkono iko pale, mtu ako pale, tunapeleka mtu hospitali, hata mkono haiwezi unganishwa na madaktari. Kuuliza sababu, alionekana akipita karibu na miraa. Na hata hajafanya kitu kwa hiyo shamba yako. Riu nakuria arimi na biashara ba miraa o amwe na akari bonthe ni bwega ukinyithacia nthitango kiri maabisa ba ukaria, irio nyumba kumi, cibo na anini bo, kana kambi ya borisi iria iri akui, kenda muthuganirua watwa na athitangwa kuringana na watho. Ndio maana bei ya miraa inaenda kupotea, kwa sababu mnauana kwa sababu ya miraa. Tusiuane kwa sababu ya nini? Mali. Kama mtu ameiba, shika yeye na exhibit. Hapa tuko na askari hapa Tumutumu. Tuko na askari kote katika eneo letu la Igembe South. Athiru pale, Mto Kiama pale, tuko na maaskari. Na tuko na nyumba kumi. Tuko na wazee wa mitaa. Tuko na manaibu wa machief. Tuko na machief. Kabidhi huyo mtu mwenye amekutendea kosa kwa nani? Serikali. Na exhibit yake, na uende uandike statement pale. Atapelekwa kotini na ataadhibiwa kulingana na sheria. Tusichukue hatua ya kupeleka mtu mbinguni mapema kwa kuua ama kwa kulemaza yeye maisha yake yote. Hiyo ni hatia kwa sheria ya nchi na kwa sheria ya Mungu. Kwa hivyo, wale wengine ambao wanafanya makosa madogo, tusiwapige mawe. Tukabidhi kwa nani? Kwa serikali. Pea mtu second chance ajitetee, na anaweza kubadilika. Kaitene o kau, DCC Tonui naritite watho kiri macibo na anini bo utiira uti mwana wa cukuru ucetha micetho ya biuthi bia kamari ruthene ruu, akiuga micetho iji ni ringi marufuku ni thirikari. Mtakuwa na watoto wenu kwa muda wa miezi miwili, kwa hivyo mchunge watoto wenu. Na machief na wazee wa mitaa, kama kuna wale wanacheza kamari humu humu, nataka mushike hiyo kamari na mupelekee DO ama ACC achome, atie kiberiti. Gambling machines imepigwa marufuku na serikali. Kwa hivyo hairuhusiwi watoto waende wacheze kamari kule ma centers ama towns, imepigwa marufuku. Kwa hivyo, hiyo ni amri ambayo natoa kwa machief, wahakikishe kwamba hakuna watoto wanacheza nini? gambling machines. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.